Père céleste, en ce temps de carême, je viens devant toi avec un cœur humble et assoiffé de ta présence. Ce chemin de 40 jours est un voyage intérieur, une traversée du désert spirituel où mon âme se dépouille des fardeaux inutiles pour mieux s'attacher à toi. Comme Jésus a jeûné 40 jours dans le désert, je désire moi aussi m'éloigner du bruit du monde pour écouter ta voix. Seigneur, je reconnais que trop souvent, mon cœur est encombré de préoccupations terrestres, de désirs passagers et d'attachements qui me détournent de toi. Mais en ce temps de jeûne et de prière, je veux te remettre tout ce qui alourdit mon âme. Aide-moi à me détacher de tout ce qui n'est pas de toi, à abandonner mes habitudes néfastes, mes pensées négatives et mes inquiétudes inutiles. Ta parole nous enseigne. Revenez à moi de tout votre cœur, avec des jeûnes, avec des larmes et des lamentations. Joël 2,12. Oui, Seigneur, je reviens à toi, le cœur ouvert, prêt à être façonné par ta main divine. Que ces 40 jours soient pour moi un temps de purification, une période où mon âme se débarrasse des impuretés qui l'éloignent de ta lumière. Jeûner ne signifie pas seulement s'abstenir de nourriture, mais aussi renoncer à tout ce qui me sépare de toi. Aide-moi à jeûner du doute et à me nourrir de foi. Aide-moi à jeûner de la peur et à me nourrir de confiance. Aide-moi à jeûner des paroles vaines et à me nourrir de silence habité par ta présence. Seigneur, je sais que ce chemin ne sera pas facile. Le désert est un lieu d'épreuve, mais aussi de révélation. C'est dans le désert que Moïse a rencontré ta gloire, que le peuple d'Israël a appris à te faire confiance, que Jean-Baptiste a préparé le chemin du Messie. C'est dans le désert que Jésus a triomphé des tentations de l'ennemi. Alors, je ne crains pas ce désert spirituel, car je sais que tu es avec moi. Seigneur, fortifie-moi dans cette marche. Lorsque la faim du corps se fera sentir, rappelle-moi la faim spirituelle qui me pousse à chercher ton visage. Lorsque la fatigue m'envahira, renouvelle en moi la force de persévérer. Lorsque les tentations viendront me détourner de mon engagement, donne-moi la sagesse et le courage d'y résister. Ta parole me rassure. Ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent leur envol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent pas. Ils marchent et ne se fatiguent pas. Ésaïe 40, 31. Seigneur, je mets mon espérance en toi. Je sais que ce temps de renoncement n'est pas une perte mais un gain, car en me vidant du superflu, je fais de la place pour accueillir ta présence en abondance. Dans ce silence que je m'impose, parle à mon cœur. Dans cette sobriété que je choisis, enrichis-moi de ton amour. Dans cette humilité que je recherche, élève mon âme vers toi. Père bien-aimé, je t'offre ce carême comme une offrande d'amour. Que ces 40 jours soient une semence plantée dans mon cœur, qui portera du fruit en abondance après cette saison d'épreuves. Je te fais confiance car tu es le Dieu qui transforme le désert en jardin, qui change les larmes en joie, qui fait jaillir la lumière après la nuit. Béni sois-tu, Seigneur, pour ce temps de grâce. Aide-moi à le vivre pleinement, à ne pas en ressortir inchangé, mais transformé, renouvelé, purifié et fortifié. Seigneur Tout-Puissant, alors que je poursuis ce voyage sacré à travers le désert du Carême, mon âme ressent déjà les premiers fruits de ce cheminement. Chaque jour qui passe, je découvre davantage la beauté du dépouillement, la force de la prière et la puissance du silence habité par ta présence. Mon cœur, autrefois encombré de 1000 préoccupations, commence à s'ouvrir pleinement à ta lumière. Seigneur, je réalise à quel point le jeûne et la prière ne sont pas de simples exercices religieux, mais de véritables actes de foi qui transforment l'âme en profondeur. Tu nous enseignes dans ta parole, l'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Matthieu 4, 4. Oui, mon Père, en me privant de certaines nourritures terrestres, je découvre que la seule nourriture véritablement essentielle, c'est toi. Chaque sacrifice que je fais en ton honneur me rappelle que rien n'est plus précieux que ta présence. Lorsque la faim se fait sentir, elle devient une prière silencieuse qui crie vers toi. Lorsque la fatigue me gagne, elle m'apprend à m'appuyer sur ta force. Lorsque la tentation murmure à mon oreille, elle devient une occasion de réaffirmer mon engagement envers toi. Seigneur, je veux te donner plus qu'un simple renoncement. Je veux t'offrir mon cœur dans son entièreté. Débarrasse-le de tout ce qui l'alourdit,
purifie-le de toute impureté, façonne-le à ton image. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en moi un esprit bien disposé. Psaume 51, 10. Le carême est un temps de lutte spirituelle, et je le ressens profondément. Mon âme oscille entre la soif de sainteté et les faiblesses de ma chair. Mais je ne suis pas seul dans ce combat. Ton Esprit Saint est mon guide, mon soutien, ma lumière dans la nuit. Comme un Père bienveillant, tu me tiens par la main et tu me dis « Ne crains pas car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. » Ésaïe 41, 10. Oui, mon Seigneur, je prends appui sur cette promesse. Dans les moments de doute, je me rappelle que c'est toi qui m'as conduit dans ce désert spirituel et que c'est toi aussi qui me donneras la force de l'achever. Comme le peuple d'Israël a marché 40 ans dans le désert avant d'entrer en terre promise, je sais que cette traversée du carême me conduira vers une nouvelle fécondité spirituelle. Seigneur, donne-moi la persévérance nécessaire pour ne pas abandonner en cours de route. Apprends-moi à ne pas voir ce temps de privation comme un fardeau, mais comme une bénédiction. Aide-moi à comprendre que chaque renoncement est une porte qui s'ouvre vers plus de liberté en toi. Lorsque Jésus fut tenté par l'ennemi dans le désert, il ne céda pas, car il était rempli de ta parole et de ta vérité. Alors le diable le laissa, et voici, des anges vinrent et le servirent. Matthieu 4, 11. Père, je t'en supplie, remplis-moi de ta parole afin que je puisse résister aux tentations. Envoie tes anges pour me fortifier lorsque mes forces faibliront. Seigneur, enseigne-moi à prier avec ferveur. Trop souvent, mes prières sont distraites, mécaniques, sans profondeur. Mais en ce temps de carême, je veux entrer dans une communion plus intime avec toi. Je veux prier avec mon cœur, avec mon âme, avec tout mon être. Je veux que ma prière devienne un cri d'amour, une soif ardente de toi, une rencontre véritable avec ton esprit. Tu nous as promis, approchez-vous de Dieu et il s'approchera de vous. Jacques 4, 8. Alors aujourd'hui, je m'approche de toi avec confiance. Je dépose devant toi mes faiblesses, mes luttes, mes peurs, et je les abandonne entre tes mains. Je crois fermement que tu es à l'œuvre en moi et que ce carême portera du fruit, au-delà de ce que je peux imaginer. Seigneur, je t'aime, plus que les richesses de ce monde, plus que les plaisirs passagers, plus que tout ce que mes yeux peuvent voir. Tu es mon trésor, ma source, mon héritage éternel. Alors je t'offre ce temps de carême comme une offrande d'amour, une louange vivante, un chant silencieux qui s'élève jusqu'à ton trône. Merci, Père bien-aimé, pour cette grâce que tu me fais de marcher avec toi. Je me tiens devant toi, vulnérable mais confiant, faible mais soutenu par ta force, pauvre mais comblé de ton amour. Conduis-moi, transforme-moi, renouvelle-moi, et que je sorte de ce désert le cœur purifié, l'âme remplie de paix et l'esprit affermi dans la foi. Seigneur des siècles et des temps, alors que je poursuis ce chemin du carême, je ressens en moi une transformation profonde. Ce désert spirituel, loin d'être un lieu de désolation, devient pour moi un espace où je peux t'entendre plus clairement, où mon âme se dépouille de tout ce qui l'alourdissait. Chaque jour, je perçois avec plus d'acuité les merveilles que tu opères en moi, les chaînes invisibles qui tombent, les murailles qui s'effondrent, les blessures qui guérissent sous l'action de ton amour. Seigneur, je comprends mieux maintenant pourquoi tu as conduit ton peuple à travers le désert avant de lui donner la terre promise. Tu voulais purifier leur foi, leur apprendre à dépendre entièrement de toi. Moi aussi je traverse mon désert et chaque jour, je découvre que c'est uniquement en toi que se trouve ma véritable source de vie. Tu es ma manne céleste, mon rocher d'eau vive, mon abri contre l'aridité de ce monde. Celui qui croit en moi, des fleuves d'eau vive couleront de son sein. Jean 7, 38. Mais Seigneur, malgré cette lumière qui brille au loin, il m'arrive encore d'être troublé. Parfois, mon cœur se laisse envahir par le doute, par la fatigue du chemin, par l'envie de revenir en arrière. Comme les Hébreux, je pourrais murmurer « Nous nous rappelons les poissons que nous mangions en Égypte et qui ne nous coûtaient rien, les concombres, les melons, les poireaux, les oignons et l'ail. Maintenant, notre âme est desséchée, plus rien.
nos yeux ne voient que de la manne. Nombre 11, 5, 6. Seigneur, je ne veux pas me laisser tromper par les illusions du passé. L'Égypte symbolise l'esclavage du péché et je refuse d'y retourner. Je choisis de marcher vers la liberté, même si le chemin est difficile. Je choisis de persévérer, même lorsque la solitude et l'incompréhension m'assaillent, car je sais que tu es fidèle et que ceux qui persévèrent jusqu'au bout recevront la couronne de la vie. Heureux l'homme qui supporte patiemment la tentation, car, après avoir été éprouvé, il recevra la couronne de vie que le Seigneur a promise à ceux qui l'aiment. Jacques 1,12. Seigneur, au milieu de cette lutte intérieure, tu me rappelles que je ne suis pas seul. Dans le silence de ma prière, je ressens ta présence réconfortante. Tu viens me relever quand mes forces faiblissent. Tu me donnes un souffle nouveau lorsque mon âme semble s'essouffler. Tu me dis avec tendresse, « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. » Matthieu 11, 28. Père bien-aimé, je dépose devant toi tout ce qui alourdit mon cœur. Je t'offre mes inquiétudes, mes luttes, mes faiblesses. Viens habiter pleinement mon être. Viens me donner la force de poursuivre cette marche avec courage et espérance. Je ne veux pas seulement traverser ce carême par habitude ou par contrainte, mais je veux qu'il devienne un véritable tremplin spirituel, une renaissance, un renouvellement profond de mon alliance avec toi. Seigneur, je veux vivre ce temps avec une foi renouvelée. Apprends-moi à voir au-delà du visible, à comprendre que chaque renoncement que je fais aujourd'hui prépare une moisson abondante pour demain. Tu nous enseignes que ceux qui sèment avec larmes moissonneront avec chant d'allégresse. Psaume 126, 5. Alors, Seigneur, même si certaines épreuves me font pleurer, je garde les yeux fixés sur la promesse de la récolte à venir. Dans le secret de mon cœur, je ressens déjà les premiers signes de cette bénédiction. Mon regard change, ma manière d'aimer se transforme, mes prières deviennent plus sincères, plus profondes, plus vivantes. Tu es en train de me façonner comme un potier façonne l'argile, et je t'abandonne entièrement cette œuvre. Je ne veux pas résister à ta main, mais me laisser modeler selon ton dessein parfait. Seigneur, je te rends grâce pour ce processus, même lorsqu'il est douloureux. Je te loue pour chaque jour de ce carême, car je sais que ce n'est pas en vain que je chemine. Tu prépares quelque chose de grand en moi, tu creuses en moi un espace plus vaste pour y déverser tes grâces. Tu m'apprends à dépendre uniquement de toi, à trouver mon repos en toi, à ne plus chercher mon bonheur dans ce qui est éphémère, mais à l'ancrer solidement en toi, mon rocher éternel. Mon Père, mon cœur t'appartient entièrement. Fais de moi un instrument entre tes mains, un temple de ton esprit, un fils ou une fille qui marche dans la lumière de ton amour. Et quand viendra le jour de la résurrection, que je sois prêt à recevoir pleinement la joie que tu réserves à ceux qui auront persévéré jusqu'au bout. Seigneur Tout-Puissant, alors que je poursuis mon parcours dans ce temps de carême, je ressens en moi un mélange d'épreuves et d'espérance. Ce chemin n'est pas facile, il demande de la persévérance, du renoncement et une foi sans faille. Mais je sais que tu es à mes côtés à chaque instant et que derrière chaque sacrifice, derrière chaque larme versée en silence, se cache une bénédiction que toi seul peux accorder. Seigneur, je me tiens devant toi, dépouillé de tout orgueil, avec un cœur sincère assoiffé de ta présence. Ce carême est une traversée, une plongée au plus profond de mon âme, où chaque jour, je découvre une nouvelle facette de mon être. Je prends conscience de mes faiblesses, de mes blessures cachées, de ces fardeaux que je portais sans même m'en rendre compte. Mais au lieu de fuir cette vérité, je viens te les offrir, sachant que dans tes mains, tout ce qui semble brisé peut être restauré. Seigneur, je me rappelle les paroles du prophète Joël. Déchirez vos cœurs et non vos vêtements, et revenez à l'Éternel, votre Dieu, car il est compatissant et miséricordieux, lent à la colère et riche en bonté. Joël 2, 13. Je ne veux pas que ce carême soit juste un rituel extérieur, mais un véritable changement intérieur, un retour sincère vers toi, une transformation en profondeur qui me prépare à accueillir pleinement ta grâce. Père céleste, dans ce temps de jeûne et de prière, tu m'apprends à mieux discerner ce qui est essentiel. Trop souvent, je me suis laissé distraire par le tumulte du monde, en poursuivant des choses éphémères qui ne nourrissent pas mon âme. Mais maintenant,
Je comprends que mon véritable trésor est en toi. Comme Jésus l'a dit, ne vous amassez pas des trésors sur la terre, où la teigne et la rouille détruisent et où les voleurs percent et dérobent, mais amassez-vous des trésors dans le ciel. Matthieu 6, 19, 20. Seigneur, à travers ce carême, tu creuses en moi un vide sacré, non pour me laisser dans le manque, mais pour y verser ton amour en abondance. Tu m'apprends à dépendre de toi seul, à ne plus chercher mon réconfort dans les plaisirs éphémères, mais dans la prière, dans la méditation de ta parole, dans l'amour sincère que je peux donner aux autres. Je veux marcher dans tes voies, Seigneur. Je veux que mon cœur soit façonné à ton image. Aide-moi à être plus patient, plus compatissant, plus humble. Aide-moi à voir en chaque épreuve une opportunité de grandir spirituellement, à reconnaître dans chaque difficulté une invitation à te faire davantage confiance. Car je sais que ceux qui espèrent en toi ne seront jamais déçus. Ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leurs forces. Ils prennent leur vol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. Ésaïe 40, 31. Seigneur, en ce temps de carême, je veux aussi apprendre à aimer comme toi tu aimes. Trop souvent, mon amour est limité, conditionnel, influencé par mes émotions. Mais toi, tu nous appelles à un amour inconditionnel, un amour qui pardonne, qui bénit même ceux qui nous font du mal. Aimez vos ennemis, bénissez ceux qui vous maudissent, faites du bien à ceux qui vous haïssent, et priez pour ceux qui vous maltraitent et vous persécutent. Matthieu 5, 44. Seigneur, je ne peux pas accomplir cela par mes propres forces. J'ai besoin de ton esprit pour transformer mon cœur, pour me donner cette capacité d'aimer au-delà des blessures, d'être un instrument de paix, même là où règne la discorde. Je veux porter cette lumière que tu mets en moi. Je veux être un reflet de ta présence, un témoin de ton amour sur cette terre. Seigneur, je te loue pour ce que tu fais en moi durant ce carême. Même si je ne vois pas encore le fruit de cette transformation, je crois en ta fidélité. Je sais que tu es à l'œuvre, que chaque effort, chaque prière, chaque acte de renoncement est une semence qui portera du fruit en son temps. Celui qui a commencé en vous cette bonne œuvre la rendra parfaite pour le jour de Jésus-Christ. Philippiens 1, 6. Mon âme s'ouvre à toi, Seigneur. Continue ton œuvre en moi, jusqu'à ce que je sois entièrement renouvelé par ta grâce. Seigneur éternel, alors que je poursuis cette marche spirituelle du carême, je sens en moi une transformation profonde. Chaque jour de prière et de jeûne est une occasion de te découvrir davantage, de mieux comprendre ta volonté et d'apprendre à abandonner ce qui me retient loin de toi. Ce chemin n'est pas toujours aisé, mais je sais que c'est dans l'épreuve que tu me façonnes, que tu raffines mon âme comme l'or dans le feu. Seigneur, parfois, le doute s'immisce dans mon cœur. Je me demande si mon sacrifice a du sens, si mes prières sont entendues, si je suis vraiment sur la bonne voie. Mais alors, ta parole vient éclairer mon esprit. Approchez-vous de Dieu, et il s'approchera de vous. Nettoyez vos mains, pécheurs. Purifiez vos cœurs, hommes irrésolus. Jacques 4, 8. Je choisis de te faire confiance, de croire que chaque pas vers toi est un pas vers la lumière, un pas vers la paix véritable. Seigneur, en ce temps de carême, je veux apprendre à te chercher non seulement dans la prière et le silence, mais aussi dans mes frères et sœurs. Trop souvent, je me suis replié sur moi-même, préoccupé par mes propres combats, mes propres désirs. Mais aujourd'hui, je comprends que le jeûne qui t'honore, ce n'est pas seulement l'abstinence de nourriture, c'est aussi l'ouverture du cœur, l'attention portée aux autres, la générosité qui reflète ton amour. Voici le jeûne auquel je prends plaisir. Détacher les chaînes de la méchanceté, délier les liens du joug, renvoyer libres les opprimés et que l'on rompe toute espèce de joug. Partager ton pain avec celui qui a faim et ramener dans ta maison les malheureux sans asile. Si tu vois un homme nu, couvre-le et ne te détourne pas de ton semblable. Ésaïe 58, 6, 7. Seigneur, ouvre mes yeux aux besoins de ceux qui m'entourent. Apprends-moi à aimer sans condition, à donner sans attendre en retour. Aide-moi à être une source de réconfort pour ceux qui souffrent, un instrument de paix là où règne la division. Je veux que ce carême soit un temps de conversion, non seulement intérieure,
mais aussi dans mes relations avec les autres. Parfois, Seigneur, je ressens encore des résistances en moi. Il y a des attachements que j'ai du mal à lâcher, des blessures que je peine à te confier. Mais je me souviens que tu es le Dieu des miracles, que rien n'est impossible à celui qui croit. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Matthieu 11, 28. Je choisis aujourd'hui de te remettre tout ce qui pèse sur mon cœur, sachant que dans tes mains, toute souffrance peut être transformée en bénédiction. Seigneur, alors que le carême avance, je commence à percevoir les bienfaits de ce temps de dépouillement. Mon âme, qui était agitée, trouve peu à peu la paix. Mes pensées, qui étaient dispersées, se recentrent sur l'essentiel. Mon cœur, qui portait encore des fardeaux inutiles, s'allège dans la confiance et l'abandon. Je te rends grâce, Seigneur, pour cette œuvre que tu accomplis en moi. Je sais que je suis encore en chemin, que des défis m'attendent encore, mais je choisis de garder mes yeux fixés sur toi, de marcher avec foi, car je sais que la joie de la résurrection est au bout de ce voyage. Seigneur bien-aimé, alors que mon cœur continue de s'ouvrir à toi dans ce voyage du carême, je ressens une soif plus profonde de ton esprit. Mon âme aspire à une purification totale, à une transformation qui dépasse le simple renoncement extérieur. Je veux être renouvelé dans l'essence même de mon être, que mes pensées, mes paroles et mes actions reflètent pleinement ta lumière. Trop souvent, j'ai laissé la peur, l'inquiétude et le doute prendre le dessus sur ma foi. Pourtant, ta parole me rappelle que tu es un Dieu fidèle, qui n'abandonne jamais ceux qui se confient en toi. Ne t'ai-je pas donné cet ordre? Fortifie-toi et prends courage. Ne t'effraie point et ne t'épouvante point, car l'Éternel, ton Dieu, est avec toi dans tout ce que tu entreprendras. Josué 1, 9. Aujourd'hui, je choisis de marcher avec assurance, sachant que tu es mon refuge et ma forteresse. Seigneur, dans ce temps de carême, je veux me délester de tout ce qui alourdit mon âme. Il y a en moi des blessures anciennes, des regrets qui me hantent, des erreurs que je n'arrive pas à pardonner, ni aux autres, ni à moi-même. Mais je refuse de rester prisonnier du passé. Tu es un Dieu qui restaure, qui guérit et qui donne une nouvelle vie. Je dépose à tes pieds tout ce qui me retient en arrière et j'accueille la grâce du renouveau. Voici, je vais faire une chose nouvelle, sur le point d'arriver. Ne la connaîtrez-vous pas? Je mettrai un chemin dans le désert et des fleuves dans la solitude. Ésaïe 43, 19. Oui, Seigneur, je crois que tu fais une œuvre nouvelle en moi. Même lorsque je ne vois pas encore les fruits de mon sacrifice, je sais que tu es à l'œuvre, que chaque prière, chaque effort, chaque renoncement porte du fruit dans l'invisible. Dans ce temps de jeûne, je réalise aussi combien mon âme a faim de toi. Ce n'est pas seulement mon corps qui est privé de nourriture, mais mon esprit qui s'élève au-delà du matériel pour se nourrir de ta présence. Jésus lui-même nous a enseigné « L'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. » Matthieu 4, 4. Je veux apprendre à m'appuyer sur toi en toutes choses, à chercher en premier ton royaume, à placer ma confiance non dans les biens éphémères de ce monde, mais dans les trésors éternels que tu prépares pour ceux qui t'aiment. Seigneur, je te remercie pour ce temps de dépouillement qui m'enseigne la vraie richesse. En me privant de certaines choses, je découvre ce qui est réellement essentiel. En renonçant à certaines habitudes, je fais de la place pour ta grâce. En acceptant le silence, j'entends mieux ta voix. Ce carême est un don précieux, une invitation à revenir à l'essentiel, à retrouver le goût de la prière sincère, du service désintéressé et de l'amour inconditionnel. Père céleste, je t'ouvre les portes de mon cœur sans retenue. Viens en moi, transforme-moi, remplis-moi de ton esprit. Que cette période de jeûne et de prière ne soit pas juste un exercice temporaire, mais le début d'une vie renouvelée, d'une relation plus profonde avec toi. Car je sais qu'au bout du désert, il y a la terre promise, qu'après l'épreuve vient la bénédiction, qu'après la croix vient la résurrection. Je garde les yeux fixés sur cette espérance, sachant que tu es un Dieu qui accomplit toujours ses promesses. Seigneur Tout-Puissant, alors que ce voyage du carême se poursuit, je ressens à la fois l'épreuve et la grâce.
Mon âme oscille entre la fatigue de l'effort et l'espérance du renouveau. Mais je sais que chaque pas que je fais vers toi est une victoire sur mes faiblesses, un pas de plus vers la lumière. Je ne veux pas abandonner en chemin, même si parfois mon cœur se sent lourd, même si le désert semble interminable. Tu m'as promis que ceux qui persévèrent verront ta gloire. Ne nous lassons pas de faire le bien, car nous moissonnerons au temps convenable si nous ne nous relâchons pas. Galates 6, 9. Seigneur, renouvelle mes forces lorsque la lassitude s'installe, ravive ma ferveur lorsque la routine menace d'éteindre mon élan spirituel. Aide-moi à comprendre que chaque instant d'attente, chaque douleur acceptée, chaque prière répétée avec foi construit en moi une endurance précieuse, une résilience façonnée par ta grâce. Seigneur, dans ce temps de jeûne, je réalise combien mon attachement aux choses du monde peut être fort. Il m'est parfois difficile de lâcher prise, de renoncer à ce qui me procure du réconfort immédiat. Mais je comprends peu à peu que ces plaisirs fugaces ne sont rien comparés à la joie profonde qui découle d'une communion intime avec toi. Tu es la source de la vraie paix, celle qui ne dépend pas des circonstances, celle qui demeure même au milieu des tempêtes. Tu gardes dans une paix parfaite l'esprit qui s'appuie sur toi, car il se confie en toi. Ésaïe 26, 3. Seigneur, je veux m'abandonner entièrement à ta volonté. Que ce carême ne soit pas seulement un effort temporaire, mais une métamorphose durable. Enseigne-moi à te choisir chaque jour, à faire de ta présence mon refuge constant, à trouver en toi toute ma satisfaction. Dans cette période de dépouillement, tu me révèles aussi l'importance du pardon. Je réalise combien mon cœur porte parfois des fardeaux inutiles, des rancunes non exprimées, des blessures mal cicatrisées, des regrets qui me paralysent. Mais ta parole est claire. Supportez-vous les uns les autres, et si l'un a sujet de se plaindre de l'autre, pardonnez-vous réciproquement. De même que Christ vous a pardonné, pardonnez-vous aussi. Colossiens 3, 13. Seigneur, je te donne tout cela aujourd'hui. Je ne veux plus être enchaîné à mon passé. Je choisis la liberté du pardon, la douceur de la réconciliation, la paix du cœur. Père bien-aimé, alors que je me vide de tout ce qui n'est pas de toi, je te prie de remplir mon âme de ton Esprit Saint. Remplis-moi de ton amour afin que je puisse aimer sans retenue. Remplis-moi de ton courage afin que je ne recule devant aucune mission. Remplis-moi de ta sagesse afin que mes choix reflètent ta lumière. Je veux vivre ce carême comme une marche vers la résurrection, un chemin où chaque renoncement devient une graine plantée pour une moisson de grâce. Je sais que tu es fidèle et que ceux qui s'abandonnent à toi ne sont jamais déçus. Seigneur infiniment bon, alors que les jours passent et que ce carême m'entraîne toujours plus loin dans le désert spirituel, je ressens à la fois ma fragilité et ta puissance agissante en moi. Ce chemin n'est pas facile, mais il est nécessaire. Il est un miroir qui me révèle mes failles, mes luttes intérieures, mes dépendances cachées. Pourtant, au cœur même de ces combats, je perçois ton amour qui façonne mon âme, qui m'appelle à devenir un être nouveau. Je sais que chaque effort, chaque renoncement, chaque prière susurrée dans le silence de mon cœur construit quelque chose d'invisible mais de puissant. Car tu es un Dieu qui voit au-delà des apparences. L'homme regarde à ce qui frappe les yeux, mais l'Éternel regarde au cœur. 1 Samuel 16, 7. Seigneur, vois mon désir de grandir, vois mon désir de m'approcher de toi, vois ma soif de lumière et de vérité. Dans ce temps de purification, je me rends compte combien mon cœur a souvent été alourdi par l'inquiétude et la peur. J'ai porté des fardeaux qui ne m'appartenaient pas, j'ai tenté de résoudre des problèmes par mes propres forces, oubliant que tu es le Dieu qui pourvoit, le Dieu qui ouvre des chemins là où il n'y en a pas. Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. 1 Pierre 5, 7. Seigneur, je te remets tout ce qui pèse sur moi aujourd'hui. Que ce carême soit l'occasion d'un réel abandon entre tes mains. Je t'offre mes inquiétudes, celles qui perturbent mon sommeil, celles qui freinent mes élans, celles qui me font douter de ton plan parfait. Je choisis de te faire confiance, de marcher par la foi et non par la vue, car tu es un Père fidèle, et jamais tu ne laisses tes enfants sans réponse. Dans cette marche intérieure,
je découvre aussi la beauté du silence. Ce silence qui me fait peur parfois, mais qui est en réalité un espace où tu parles. Trop souvent, j'ai comblé le vide par des distractions. J'ai noyé mes pensées dans le tumulte du monde, oubliant que c'est dans le murmure que tu te révèles. L'Éternel ne se trouvait pas dans l'ouragan, mais après l'ouragan, il y eut un murmure doux et léger. 1 Roi 19, 11, 12. Seigneur, enseigne-moi à écouter, que mon âme s'habitue à ton langage silencieux, que mon cœur apprenne à discerner tes réponses dans l'invisible. Dans cette retraite sacrée, je veux aussi apprendre à aimer d'un amour plus pur. Trop souvent, mon amour a été conditionné par l'attente d'un retour, par la peur d'être blessé, par des limites inconscientes que j'ai érigées pour me protéger. Mais ton amour, Seigneur, est sans mesure. Aimez-vous les uns les autres comme je vous ai aimé. Jean 13, 34. Je veux aimer comme toi, librement, pleinement, sans calcul ni peur. Seigneur, je t'ouvre mon être tout entier. Fais de moi une terre fertile, où ta parole pourra s'enraciner profondément. Que ce carême ne soit pas seulement un exercice temporaire, mais un tournant spirituel. Je veux que cette transformation perdure bien au-delà de ces 40 jours, qu'elle devienne un mode de vie, un abandon constant entre tes mains. Tu es mon refuge, mon espérance, mon guide. Je marche vers toi avec confiance, sachant que ce chemin de dépouillement mène à la plénitude de ta lumière. Seigneur Tout-Puissant, alors que mon âme chemine à travers ce désert spirituel du carême, je ressens à la fois la rigueur du dépouillement et la douceur de ton amour. Jour après jour, je me dépouille de ce qui m'encombre. Je laisse derrière moi les habitudes qui alourdissent mon cœur et empêchent ta lumière de pénétrer pleinement en moi. Dans cette période de jeûne et de prière, je réalise que la vraie nourriture ne vient pas seulement du pain, mais de chaque parole qui sort de ta bouche. L'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Matthieu 4, 4. Seigneur, nourris mon âme de ta vérité. Dans un monde où les mensonges et les illusions tentent sans cesse de me détourner de ton chemin, je veux ancrer mon cœur en toi. Lorsque le doute s'immisce dans mon esprit, lorsque la fatigue de l'épreuve veut me faire flancher, rappelle-moi que c'est dans ma faiblesse que ta force se manifeste. Ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. 2 Corinthiens 12, 9. Je t'offre, Seigneur, tous les moments où j'ai ressenti cette faiblesse, où j'ai eu l'impression de ne plus avancer, où les épreuves semblaient trop lourdes à porter. Mais aujourd'hui, je choisis de ne plus m'appuyer sur ma propre force. Je m'abandonne entre tes mains, sachant que tu es le Dieu qui soutient, qui relève, qui renouvelle. Seigneur, dans ce temps de purification, je ressens aussi combien le pardon est essentiel pour avancer vers toi. Trop longtemps, j'ai porté des blessures du passé. J'ai gardé au fond de mon cœur des rancunes silencieuses, des colères que je n'osais pas toujours reconnaître. Pourtant, comment puis-je espérer recevoir pleinement ta paix si mon cœur est encore enchaîné par l'amertume? Si vous pardonnez aux hommes leurs offenses, votre Père céleste vous pardonnera aussi. Matthieu 6, 14. Apprends-moi à pardonner, Seigneur, à lâcher prise sur ces blessures que j'ai gardées trop longtemps, à comprendre que le pardon n'est pas une faiblesse, mais une force, un acte de liberté qui me permet d'aimer comme toi. Je veux te ressembler, Seigneur, et aimer sans retenue, sans barrière, sans crainte. Dans ce silence du carême, je découvre aussi un appel profond à la générosité. Parfois, je me suis enfermé dans mes propres besoins, dans mes propres attentes, oubliant que tu m'appelles à être un canal de bénédiction pour les autres. Il y a plus de bonheur à donner qu'à recevoir. Acte 20, 35. Seigneur, élargis mon cœur. Ouvre mes yeux sur ceux qui souffrent autour de moi, sur ceux qui portent des fardeaux invisibles, sur ceux qui ont besoin d'une parole d'encouragement, d'un geste d'amour. Apprends-moi à donner sans attendre en retour, à servir avec humilité, à être une main tendue pour ceux qui vacillent. En cette période de renoncement, je découvre que le véritable détachement n'est pas seulement matériel, mais surtout intérieur. C'est renoncer à mon orgueil, à mes attentes trop humaines, à mes inquiétudes inutiles. C'est apprendre à faire confiance, à te laisser agir, à accepter que tes plans sont bien plus grands que mes propres désirs, car mes pensées ne sont pas vos pensées et vos voies ne sont pas mes voies.
dit l'Éternel. Ésaïe 55, 8. Seigneur, je te donne tout. Je te donne mes projets, mes ambitions, mes rêves les plus chers. Je choisis de te faire confiance, même lorsque je ne comprends pas tout. Car je sais que tu es fidèle, que tu es un père aimant qui ne laisse jamais ses enfants sans réponse. Alors, dans cette prière, je t'ouvre entièrement mon cœur. Fais de moi un être nouveau, transformé par ta grâce, libéré de tout ce qui l'empêche d'aimer pleinement. Que ce carême soit un passage vers une vie plus lumineuse, plus profonde, plus proche de toi. Père céleste, alors que le carême avance et que mon âme poursuit ce chemin de dépouillement et de renaissance, je ressens ta présence avec encore plus d'intensité. Chaque jour de ce voyage spirituel me permet d'entrevoir un peu plus la lumière de ton amour, cette lumière qui éclaire même les nuits les plus profondes de mon cœur. Dans le silence de la prière, dans l'humilité du jeûne, dans la joie du partage, je découvre une paix que le monde ne peut offrir. Seigneur, il est parfois difficile de tenir bon. L'épreuve du renoncement me rappelle combien mon âme a longtemps été attachée à des choses éphémères, combien mon cœur a cherché refuge dans des biens illusoires, oubliant que ma véritable richesse se trouve en toi seul. Mais à mesure que je m'abandonne entre tes mains, je ressens une liberté nouvelle, une légèreté qui m'ouvre à ton esprit. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Matthieu 11, 28. Oui, Seigneur, je viens à toi avec tout ce que je suis, avec mes forces et mes faiblesses, avec mes espoirs et mes doutes. J'apprends à déposer mes fardeaux à tes pieds, à ne plus m'accrocher à ce qui me tire vers le bas, mais à me laisser porter par ta grâce. Dans cette traversée du désert qu'est le carême, je découvre que mon cœur ne peut être comblé que par toi, et toi seul. Seigneur, je veux que cette période de purification transforme mon regard sur la vie. Trop souvent, je me suis laissé envahir par l'inquiétude, oubliant que tu es le maître de toutes choses. J'ai laissé la peur m'éloigner de tes promesses, j'ai laissé le doute étouffer ma foi. Mais aujourd'hui, je choisis de croire, même lorsque je ne vois pas, même lorsque l'avenir semble incertain. Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Ésaïe 41, 10. Seigneur, je dépose mes inquiétudes à tes pieds. Je te confie mon avenir, mes projets, mes relations, mes aspirations les plus profondes. Je sais que tu es un Dieu fidèle, que tu ne m'abandonnes jamais, même lorsque tout semble obscur. Dans ce carême, apprends-moi à marcher par la foi et non par la vue, à te faire confiance dans les moindres détails de ma vie. Je t'ouvre aussi mon cœur pour que tu y verses une joie profonde, une joie qui ne dépend pas des circonstances extérieures, mais qui découle de ta présence en moi. Parfois, j'ai cherché la joie dans des plaisirs passagers, dans des succès éphémères, oubliant que la véritable joie vient de toi. Je vous ai dit ces choses afin que ma joie soit en vous et que votre joie soit parfaite. Jean 15, 11. Seigneur, remplis-moi de ta joie parfaite, une joie qui ne s'éteint pas face aux épreuves, une joie qui demeure même dans les larmes, une joie qui témoigne de ta puissance et de ton amour. Alors que le carême m'invite à un plus grand dépouillement, je ressens aussi l'appel à un amour plus grand, un amour qui dépasse mes propres forces, un amour qui vient de toi et qui transforme tout. J'ai parfois aimé avec retenue, avec peur d'être blessé, avec des attentes en retour. Mais toi, Seigneur, tu m'appelles à aimer sans condition, à pardonner sans compter, à donner sans attendre. Aimez-vous les uns les autres, comme je vous ai aimé. Jean 13, 34. Seigneur, donne-moi un cœur large et généreux, un cœur capable d'aimer comme toi, un cœur qui ne se lasse jamais de faire le bien. Aide-moi à être une source de bénédiction pour ceux qui m'entourent, à refléter ton amour dans mes paroles, dans mes actions, dans chaque aspect de ma vie. Oui, Seigneur, ce carême est une épreuve, mais il est surtout une grâce de transformation, une grâce de renouveau, une grâce qui m'ouvre à un avenir rempli de tes bénédictions. Père bien-aimé, alors que le carême se poursuit et que mon âme s'abandonne un peu plus chaque jour entre tes mains, je ressens combien ton amour me façonne et me transforme. Ce chemin d'humilité et de dépouillement me révèle peu à peu la beauté d'un cœur totalement tourné vers toi, détaché des illusions du monde et enraciné dans la seule vérité qui subsiste à jamais, ton amour infini.
Seigneur, dans ce temps de purification, je prends conscience des chaînes invisibles qui entravaient mon cœur. J'ai trop longtemps cherché la sécurité dans mes propres forces, dans mes possessions, dans l'approbation des autres. Mais aujourd'hui, je choisis de me libérer de tout ce qui m'éloigne de toi. Le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles. Psaume 23, 1, 2. Oui, Père, tu es mon seul refuge. Quand tout s'effondre autour de moi, quand l'incertitude gagne mon esprit, quand les doutes tentent de s'immiscer dans mon cœur, je me souviens que ma seule véritable richesse, c'est toi. Apprends-moi à vivre dans la confiance absolue, à ne pas me laisser troubler par les vents contraires, mais à m'appuyer pleinement sur ta fidélité. Seigneur, dans ce temps de jeûne et de prière, je te confie mes pensées les plus profondes, celles que je n'ose pas toujours exprimer. Je te donne mes inquiétudes, mes peurs, mes blessures encore ouvertes. Viens guérir ce qui est brisé en moi. Viens restaurer ce que je ne peux réparer par mes propres forces. Il guérit ceux qui ont le cœur brisé et il pense leurs blessures. Psaume 147, 3. Je sais que tu es un Dieu qui restaure, un Dieu qui relève, un Dieu qui ne laisse aucun de ses enfants dans la détresse. Alors, aujourd'hui, je te remets tout ce qui m'empêche d'être pleinement libre en toi. Viens brûler en moi tout ce qui est superflu, tout ce qui m'éloigne de la lumière de ta présence. Seigneur, dans ce carême, je veux apprendre à aimer comme toi. Trop souvent, j'ai placé des barrières autour de mon cœur, par peur d'être blessé, par peur du rejet, par orgueil parfois. Mais aujourd'hui, je veux aimer sans retenue, je veux être un instrument de ta paix et de ta bonté. Aimez vos ennemis, bénissez ceux qui vous maudissent, faites du bien à ceux qui vous haïssent, et priez pour ceux qui vous maltraitent et qui vous persécutent. Matthieu 5, 44. Seigneur, apprends-moi à pardonner, même lorsque la blessure est profonde. Apprends-moi à voir au-delà des apparences, à comprendre les souffrances cachées derrière les gestes et les paroles des autres. Que mon cœur soit une fontaine de miséricorde, une source de bienveillance et de lumière pour ceux qui croisent ma route. Je veux aussi apprendre à te chercher avec plus de ferveur, à ne pas me contenter d'une relation superficielle avec toi. Trop souvent, j'ai prié distraitement. J'ai cherché ta main plus que ton visage. J'ai attendu tes bénédictions sans toujours chercher à mieux te connaître. Mais aujourd'hui, je veux aller plus loin, je veux m'abandonner totalement à toi. Vous me chercherez et vous me trouverez, si vous me cherchez de tout votre cœur. Jérémie 29, 13. Oui, Seigneur, je te cherche de tout mon cœur. Je ne veux pas d'une foi tiède, d'un engagement à moitié, d'une relation distante. Je veux que ma vie soit un reflet de ton amour. Je veux que mon âme brûle du désir de te servir. Je veux que chaque jour de ma vie soit une offrande vivante pour ta gloire. Dans ce carême, je te rends grâce pour tout ce que tu fais en moi, même si je ne le vois pas encore. Je sais que chaque sacrifice, chaque renoncement, chaque pas que je fais vers toi, m'ouvre à une vie plus riche, plus profonde, plus lumineuse. Seigneur, merci pour cette œuvre de transformation que tu accomplis en moi. Je t'offre mon cœur, mon âme, ma vie tout entière. Seigneur, alors que je continue ce chemin de carême, je prends un moment pour te rendre grâce pour chaque bénédiction que j'ai reçue, même celle que je n'ai pas encore discernée. Chaque jour de jeûne, chaque acte de renoncement, chaque minute de prière me rapproche de ta présence. C'est dans ce processus que je découvre combien ma vie est précieuse et combien chaque instant passé dans ta lumière est un cadeau. Je te loue pour le don de la vie, pour le souffle que tu insuffles en moi. Tu es le créateur, le soutien et l'inspiration de tout ce qui existe. Dans les moments de lutte, dans les périodes d'incertitude, je me tourne vers toi avec confiance, sachant que ta main guide mes pas. Je me souviens des paroles de Jésus. Je suis le chemin, la vérité et la vie. Jean 14, 6. C'est par toi que je trouve le sens de mon existence. Seigneur, aide-moi à cultiver un cœur reconnaissant. Apprends-moi à voir les petites bénédictions que je prends souvent pour acquises. Le sourire d'un ami, le chant des oiseaux, la beauté d'un lever de soleil. Chaque instant est un rappel de ta bonté infinie. Je veux apprendre à vivre dans une attitude de gratitude, car elle m'ouvre les yeux sur les merveilles de ta création. Dans ce carême, je comprends que le jeûne n'est pas seulement une abstention de nourriture,
mais une manière de me rapprocher de toi. En renonçant à certaines choses, j'apprends à me concentrer sur l'essentiel. Ta présence, ta parole, ton amour. Tu m'appelles à me détacher des distractions qui étouffent ma relation avec toi. Je veux faire de cet espace de silence un moment d'écoute où je peux entendre ta voix me guider. Cessez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. Psaume 46, 10. Seigneur, dans ces moments de recueillement, je suis conscient que c'est là que je trouve la force pour affronter les tempêtes de la vie. Chaque prière, chaque méditation, chaque moment passé en ta présence me restaure et me fortifie. Je veux être comme un arbre planté près des eaux qui donne du fruit en son temps. Psaume 1, 3. Que ma vie porte du fruit non seulement pour moi mais aussi pour ceux qui m'entourent. Je te demande, Seigneur, de transformer mon cœur. Purifie mes intentions et aide-moi à être un instrument de ta paix. Je veux me laisser guider par l'Esprit Saint pour être un témoin vivant de ton amour. Quoi que je fasse, que cela soit pour ta gloire. Je ne veux pas être un chrétien passif, mais un disciple engagé, un serviteur zélé dans l'œuvre du royaume. Tout ce que vous ferez, faites-le de tout votre cœur, comme pour le Seigneur, et non pour des hommes. Colossiens 3, 23. Seigneur, permets-moi de porter un regard d'amour sur ceux qui m'entourent. Dans le monde qui nous entoure, où règne la division et la colère, fais de moi un artisan de réconciliation, que je puisse apporter du réconfort à ceux qui souffrent, donner de l'espoir à ceux qui sont perdus et partager ta lumière avec ceux qui sont dans l'obscurité. Je me souviens que dans chaque difficulté, tu es présent. Je ne fais pas face à mes luttes seul, mais tu es à mes côtés, me portant lorsque je suis trop faible pour avancer. Merci pour ta fidélité inébranlable, pour les promesses que tu as faites et pour le plan merveilleux que tu as pour ma vie. Dans ce carême, je désire m'engager à aller plus loin dans ma foi. Je veux approfondir ma compréhension de ta parole, me nourrir de l'enseignement des Écritures et me laisser transformer par la vérité qui s'y trouve. Je m'ouvre à l'action de l'Esprit, sachant que c'est par sa puissance que je peux grandir et porter des fruits durables. Seigneur, dans ce parcours de carême, je m'ouvre à la puissance de la repentance. Aide-moi à reconnaître les moments où j'ai failli, où mes actions ont pu blesser autrui ou nuire à ma relation avec toi. La repentance n'est pas un acte de désespoir, mais une porte ouverte vers la grâce et la restauration. Comme il est écrit, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner. 1 Jean 1, 9. Dans ces instants d'introspection, je me rends compte que chaque erreur, chaque faiblesse, chaque moment de déviation est une occasion de retourner vers toi. Je ne suis pas défait, mais en chemin vers la guérison. Que cette période de carême soit une saison de renouveau spirituel, où je peux déposer mes fardeaux à tes pieds et recevoir la fraîcheur de ta miséricorde. Je t'implore, Seigneur, d'éclairer mon cœur afin que je puisse voir les vérités que je pourrais ignorer. Permets-moi de comprendre que la vraie repentance demande un changement de cœur, un désir sincère de me détourner du mal et de marcher sur le chemin de la lumière. J'aspire à être transformé, non seulement en surface, mais profondément, à l'intérieur de moi. Comme un potier qui façonne l'argile, tu es mon artisan. Façonne-moi selon ta volonté, Seigneur. Je suis conscient que le chemin de la purification est souvent difficile et que cela implique parfois de faire face à des vérités inconfortables. Pourtant, je choisis de faire confiance à ta sagesse et à ta guidance. Ta lumière éclaire mes ténèbres et me montre la voie à suivre. En ce temps de carême, je souhaite aussi offrir ma repentance pour les péchés du monde. Je vois tant de souffrances, de divisions et d'injustices. Seigneur, je te demande de toucher les cœurs de ceux qui sont perdus, de ceux qui causent du tort à autrui par leur ignorance ou leur égoïsme. Que ta grâce atteigne chaque âme et les guide vers la vérité. Je me rappelle aussi que même lorsque je tombe, je peux me relever grâce à ta force. C'est dans mes moments de faiblesse que ta puissance se manifeste le plus. Ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. 2 Corinthiens 12, 9. Aide-moi à m'appuyer sur toi dans les moments difficiles et à me rappeler que chaque échec est une occasion de grandir et de me rapprocher de toi. Seigneur, je désire faire de la repentance un élément central de ma vie,
Je ne veux pas que cela soit simplement un acte de carême, mais un mode de vie. Montre-moi comment vivre dans un état de cœur humble et ouvert, prêt à recevoir tes instructions et à répondre avec fidélité. Chaque jour, je veux choisir la vie, le pardon et la réconciliation. Je m'engage à prier pour ceux qui m'entourent, pour leurs luttes et leurs épreuves. Que je puisse être une source d'encouragement et d'espoir pour ceux qui sont abattus. Que mes actions reflètent ton amour et ma foi, et qu'elles soient un témoignage de la transformation que tu es capable d'accomplir dans une vie. Dans ce temps sacré, je choisis de vivre pleinement, de manière à honorer le sacrifice de Christ. Il a pris sur lui le poids de mes péchés, et pour cela, je suis éternellement reconnaissant. Aide-moi à être un bon témoin de cette grâce incommensurable, à partager ce message d'amour avec ceux qui ne le connaissent pas encore. Que ce carême soit pour moi un temps de renaissance, de découverte et d'approfondissement de ma relation avec toi, mon Dieu. Que je puisse sortir de cette période renouvelée, fortifiée et prêt à porter le fruit de la transformation que tu as accomplie dans ma vie. Seigneur bien-aimé, alors que je poursuis cette marche durant le carême, je me tourne vers toi avec un cœur ouvert et désireux d'expérimenter ta paix. En ce moment de réflexion, je cherche la tranquillité dans un monde souvent tumultueux. Ta parole dit « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix ». Jean 14, 27. Accorde-moi, je t'en prie, cette paix divine qui surpasse toute compréhension. Dans les moments d'anxiété et d'incertitude, je cherche refuge en toi. Apprends-moi à lâcher prise de mes inquiétudes, à les confier à ta bonté infinie. Dans ces instants de prière, que chaque souffle soit un acte de confiance en ton plan pour ma vie. Donne-moi le courage d'affronter mes peurs, sachant que tu es toujours à mes côtés, guidant mes pas. Aide-moi à comprendre que la paix n'est pas seulement l'absence de conflit, mais une profonde assurance qui vient de savoir que je suis aimé et soutenu par toi. Permets-moi de sentir ta présence à chaque moment, me rappelant que même au milieu des tempêtes, ta voix peut apaiser les vagues et restaurer le calme dans mon cœur. Je veux également partager cette paix avec ceux qui m'entourent, que mes interactions soient imprégnées de douceur et de compréhension. Enseigne-moi à être un instrument de ta paix, à offrir des paroles réconfortantes à ceux qui souffrent et à tendre la main à ceux qui sont dans le besoin. Chaque geste de bonté est une lumière dans l'obscurité, un reflet de ton amour. Comme il est écrit, « Heureux les artisans de paix, car ils seront appelés fils de Dieu. » Matthieu 5, 9. Aide-moi à cultiver cette paix non seulement dans ma vie, mais aussi dans ma communauté. Que je puisse être un témoin de ta grâce, apportant réconciliation et espoir à ceux qui se sentent perdus ou isolés. Dans les jours à venir, lorsque les défis surgiront et que l'anxiété menacera de prendre le dessus, rappelle-moi ces promesses. Apprends-moi à prier avec foi, à chercher ton visage avec diligence. Que ma prière ne soit pas une simple routine, mais une conversation vivante avec toi, remplie de confiance et d'espérance. Seigneur, je t'invoque pour tous ceux qui souffrent d'anxiété et de stress, que ta lumière entre dans leur vie et les libère des chaînes de l'inquiétude. Donne-leur l'assurance que, même dans l'incertitude, ils peuvent trouver refuge en toi. Que ce carême soit un temps de guérison pour tous ceux qui portent des fardeaux lourds à porter. Je sais que la paix est un don, mais aussi un choix. Aide-moi à faire ce choix chaque jour, que je puisse me réveiller chaque matin avec la détermination de rechercher ta paix, de la cultiver et de la partager avec le monde. Montre-moi comment être un semeur de paix, faisant briller ta lumière dans les cœurs et dans les esprits de ceux qui m'entourent. Que chaque instant de ma vie soit une offrande à ta gloire, un reflet de la paix que tu as mise dans mon cœur. Dans ce chemin de purification, je désire me rapprocher de toi, sachant que c'est dans cette relation intime que je trouve ma véritable paix, que ma vie soit une louange à ta bonté, une célébration de ta fidélité et un témoignage de ta paix inébranlable. Seigneur, en ce dernier temps de prière, je viens devant toi avec un cœur débordant de gratitude pour toutes les bénédictions que tu as déversées sur ma vie durant ce carême. Chaque jour a été une occasion de grandir, de me rapprocher de toi et de découvrir les merveilles de ta grâce. Je reconnais que sans toi, je ne serais pas capable de surmonter mes faiblesses, ni de marcher avec assurance sur ce chemin de foi. Alors que je réfléchis au moment de purification que j'ai vécu,
Je réalise combien il est important de se défaire des fardeaux qui entravent ma relation avec toi. J'ai appris à laisser derrière moi les pensées négatives, les doutes et les angoisses qui me freinent. Comme le dit le psaume 55, 22, « Décharge ton fardeau sur l'Éternel et il te soutiendra. » Je mets entre tes mains tout ce qui me pèse et je te fais confiance pour alléger mon cœur. Les sacrifices et les renoncements que j'ai faits durant ce carême m'ont permis de découvrir une nouvelle profondeur dans ma relation avec toi. À travers ces moments d'abstinence, j'ai réalisé l'importance de la tempérance et du contrôle de soi. Ta parole, dans Galates 5, 22, 23, nous rappelle que l'Esprit produit en nous amour, joie, paix, patience, bonté, fidélité, douceur et maîtrise de soi. Je te prie de cultiver ces fruits en moi et de me rendre capable de les partager avec ceux qui m'entourent. Je te remercie également pour les leçons que j'ai apprises. Chaque épreuve et chaque moment de lutte ont été des occasions de renforcer ma foi. Je me souviens de ces paroles. Tout concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Romains 8, 28. Aide-moi à garder cela à l'esprit lorsque je fais face à de nouvelles épreuves. Je sais que même dans les moments difficiles, ta main est sur moi et que tu es à l'œuvre pour mon bien. En cette période de carême, j'ai pris conscience de l'importance de la communauté et du soutien des autres. Merci pour les amis et la famille qui m'ont entouré, m'encourageant à persévérer dans la foi. Enseigne-moi à être un pilier pour les autres, à prêter main forte à ceux qui se battent et à leur offrir un mot d'encouragement lorsque cela est nécessaire. Que je puisse être un instrument de ta paix dans leur vie. Je désire continuer ce chemin de transformation au-delà de ce carême. Fais que chaque jour soit une opportunité de renouveler mon engagement envers toi, d'approfondir ma relation avec Jésus-Christ et de vivre en accord avec ta volonté. Comme il est dit dans Ésaïe 40, 31, « Mais ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force. » Je veux m'appuyer sur cette promesse et vivre dans l'assurance que tu es mon soutien. Dans les jours à venir, fais-moi grâce de reconnaître les bénédictions, petites et grandes, que tu déverses sur moi. Que je puisse garder un cœur reconnaissant, conscient que chaque souffle, chaque sourire, chaque moment de paix est une preuve de ta bonté. Aide-moi à vivre dans l'esprit de gratitude, à donner gloire à ton nom pour tout ce que tu es et pour tout ce que tu fais. Je te remets enfin toutes les personnes que j'ai rencontrées durant ce carême. Que chaque personne soit touchée par ta grâce et que, à travers nos interactions, ta lumière brille. Que chacun puisse découvrir la beauté de ta présence et la profondeur de ton amour. Seigneur, je conclus cette prière avec un cœur plein de joie et d'espoir. Je sais que ce n'est pas la fin, mais un nouveau commencement. Que ce carême ait été le tremplin vers une vie de dévotion renouvelée, de paix intérieure et de bénédictions abondantes. Je t'en prie, accompagne-moi sur ce chemin et fais de moi un témoin de ta fidélité. Amen.